En gros, les abonnés, regardez, j'ai un problème avec ma JP, elle a fait ça en fait, je sais pas pourquoi. Elle clignote. Elle fait une tute. Je sais pas ce que ça veut dire en gros, regardez en dessous. Dites-moi en commentaire qu'est-ce que ça veut dire quand l'enceinte fait ce bip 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 là.